Guitar tatkíto agom ako. Lígíto. Nolu gíra né ké ye pangéné. Mémang doyingém kíldung no dokké no accept ba accept ba no agom mémang dokké no méyén mémang no agom dokké no ngo aipé médak Gita Pegu, I love you. चलिए शुरू करते हैं। Ladies and gentlemen, are you ready? Hello. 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 Sika. Hello. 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 Oh. Gita boi. Ha? Gita boi. Okkom idun? Ima. Okkom aridun? Ako ralla tu. Ramdung he. Ako ralla tu mamiya. Agom akon lupopom na. Luto. Ménam okolok kano? Kom inen ngok ménam kanam kamare. Okolok kadun ménam? Kadun na ada mo. Noi, noi, ngono aipé like lamun luado. Nok video ngém. Like ko ngok tango dubo je, ataya. Nok video ngém kala, kapai ka video mo alang nok seram kala. Mépo. Ngokké mépo, ngokké médír ako. I love you, Gita. Aiyé pédé, ajok duman poto mane ngo akor kat po, yampo practical jema banama. Hello. Hello. Odong mílo batta siten poriyan né bone. Oh, tempai. Batta siten Porimal Kapiyen sir bulu gat bom nangkum dak dak pai. Hello. Kaiye luto. No, no aipé attitude dekayo du je. Oh, edémpé. Attitude dekai kin mamem. Okoto pori dubon no? Supak fourth sem do gídakbo. Fourth sem do. Édémé dokké batteru da porina kisampi godo. Batteru nambo pori mala masu mala yém sir bulu luluk dakku dodo jama paye bon. Batte nambo pori nambo masu yém kam. Odo. Hei, batteru pori takbong kapil jama yenna masu loya. No dokké kapil phone ém direct pé katiye no dokké de. Nom ngo dokké, aipé médam mémang doyingém kíldung no dokké no accept ba accept ba no agom mémang no dokké no méyén mémang no agom dokké no ngo aipé médak Gita Pegu, I love you. Hello. Luto mane? Odokké méyén mémane. Ngokké boyfriend dong. Okolokké? Bijoypur. Sodiya tokké Buruli bopé nok pottom ngo tamla mé. Oh, okkom na? Gita bí ngok life ém na tamla mé ngo. Sodiya tokké Buruli bop tamdakom pama bo ngokké amin do bo. Ngokké méyén mémane dém luto. Médane ami ngokké ménam obu kappoke. Aropé? Ngokké ménam duje. Kamanam kam nayan ne baru de. Bakudo podok ito. Bakudo podok ito. Bakudo de? Okkon bakudo pudde? Bakudo, bakudo, bakudo. Hello. Bakudo de gutoge? Bakudo opod dokito nung opod dokito. Oh, mane pesu kutam nupe? Oh, pete pete pekelo, goru tama mekelo, ngom sumbal, nom sumye kamye pe. Ngokké ménam dubang. Ngok supak kabiye no dokké de, nom ngo aipé médang mala ngok supak kabiye aku no dokké de. Ngok supak kabiye nom nung nok aipé, nom aipé ménam sum supak ngok kabiye ku nom nung. Aipé ménam de mai. Kapiye ko kopak pai bo na. Okol kopak lagi. Okay, Bengali Bihari kopak lagi to bas. Det nongom damali du ne. Kene ke kapil demali kene ke. Amem demali lokkom barang. Tani demali pemulokko. Pai malang demali gorok ke. Pemul tani demali lima. Odokké Gita tatkíto agom ako. Lígíto. Nolu gíra ada ne ke ye pangéné. Akka. Hello. Nolu gíra ada ne ke ye pangéné. Ye pangé video pa aja ko baro. Oh, no yépangém no tatta. Yépang video ako yépang no kam lagi lingka. Sékom no odokké phoném receive tun? Ha? Nam dém receive tun né sékom receive tun. Nam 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 selam lubi pai bon nam. Hello. Kaya ngo babulu lédé lumna dung, auto kama lupo suku ma dé ngo ako lala dung. Tatku, tatku, agom ako tatku. Luto. Odokké aima méyépé nadé gíta Pegu nom ngo aipé médak airupé odokké no méyén méman édé moluk gíto. Ngo mélama, ngokké ménam dung kaya Isore émpé. Aropé. Ayapé dopagyépé émna pesulang gíto. Ayapé dopagyépé émna pesui bai. Émpila ben ayapé opagyépé émna pesulang gíto. Ayapé dopagyépé émyémílo. Ngom médan mabo. Médan mabo. Aropé. No siro jibon légapé aipé mémagom supak okopé ekbar oko I love you too émna bikite ngo nom, I love you émna. Oh, he, édémpé émnam aiso. Please, please, supak légangopé na ekbar oko, ekbar oko. Gita Pegu, I love you. Lularan ma, please, please. Aropé? Lularan ma. 1 minute légangopé sin aipé mélama. Gita Pegu. Oh. Noi aima méyok dé, nom ngo prank ko pagil dung. Oh. Hey, okone ka? Ha? Édémpé amni irone. Prank call ko bang nom ildung dé. Ngai mam lo ya bada. Oh, édém pidak lagi dagai. Odokké. No kapil luto mano dokké dé. Ma édémpé mana, aima luya mane no jen, koi jen kapé ké gulu gulu sangka jen pi, gulu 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 lukane. Émpila dokké. Nam dami motor dura émpé lagi. Gita sémpé nado ida. Nok ali dokki Miri Bíro YouTube channel sém lunam ko tallu dang na. Appíng Mising réngamém kumríksudung Miri Bíro. Miri Bírok YouTube channel sém kané takamém, odokké ngokké viewers sém gom kumríksudung. Appíng bík channel ém ngom kapé ayadak di bím gom aya bilangka ngokké gom. Channel ako dung akédé kinmapé Gita Pegu Official émna édém sin appíng kabilang. To odokké bím appíng aya bito bopé nai.